Çünkü harbi pis yani bak. Şuralar hep pis. Şuralar hep pis yani. İnsanlar içtiğini böyle alkol şişelerini içip buraya atmışlar yani. Yazık günah yani. Vallahi yazık günah. Şurada da Ahmet abiyle falan beraber burada da bile olta atmışlığımız vardı. Tabii ki de böyle pisliğe bak. Şuradan olta atardık. Buradan olta atardık. Şimdi artık oltayı nereye atacaksın? Buradan artık olta atılmıyor maalesef. Burada bir şeyler yapıyorlar böyle. Evlilik yıl dönümü mü, evlilik teklifi mi ne bir şeyler yapıyorlar. Zemini de size